Ma mär sinn haut zesumme komm op dem Schmelzaarbecht seng traditionell éischt Virfeier. Wann ee bedenkt, dass déi éischt Meefeier op engem normale Wierksdag war an déi ass sonndes verluet ginn, fir dass d'Patronat näischt ze verléieren, da muss ee sech scho Gedanke maachen. Bon, 2004 hu mär dee Steen hei gesat an dono all Joers eis éischt Meefeier organiséiert. Ech behaapte mol ze soen, och wa mir déi lescht zwee Joer nëmmen am klenge Krees dës gefeiert hunn, an do soen ech der Gemengevertrieder e grouse Merci fir hir Ënnerstëtzung an der Pandemie, mir hunn d'Undenken un de Schmelzaarbechter héich gehal. Och wann ee sech dat deemools net virstelle konnt, eis feelt de Kaméidi vun der Schëfflenger Schmelz, déi d'lescht Joer am Oktober hei hir 150 Joer gefeiert hätt. Fir ons ass aus enger Traditioun hei e Kranz nidderzeleeën an un de Schmelzaarbechter ze denken eng Kultur ginn. Ech hunn dat gemierkt bei eiser Organisatioun dëst Joer. Jiddereen huet drop gewaart a Merci un all, ouni déi dës Organisatioun net méiglech gewiescht wier, besonnesch der Schëfflenger Musek, der AMSIS an der Gemeng an de Gewerkschaften. Leider gëtt et och déi lokal Gewerkschaften net méi wéi dat virun der Pandemie. Wéi et zu Fusioune vun de Sektioune beim OGBL komm ass, hunn ech direkt gesot, Loosst déi Sektiounen, déi fonctionnéiere mat Rou. Och wéi den LCGB säi Lokal opginn huet, war bei mir keng Freed do. Och a grad an enger Uertschaft wéi Schëffleng, wou d'Gewerkschaften iwwer 150 Joer existéieren, froe mir eis wisou mir dës kapott gemeet kréien, well haut Fusioun an Ekonomie en Zauberwuert ass. Och eng Manipulatioun vum Index fanne mir net gutt. Eis Bopen hunn sech Gedank gemeet fir eis eis Krafkraft ze erhalen. Et ass kee Sozialinstrument. An awer, wéi soe mir, déi Leit déi 5 mol de Mindestloun verdingen, setze sech schonn an wann hir Krafkraft net méi duergeet. Déi Leit mam Mindestloun oder d'Mëttelklass, déi zwou Klasse wiere scho laang matenee verschmolzt wann den Index net do wier. Dat Leie vum Patronat kënne mir verstoen an awer net akzeptéieren. Déi hunn déi 2,5 Prozent Augmentatioun scho laang eran, wann eng Indextranche kënnt. An elo mam Krich, wou profitéiert gëtt vum Kapital fir d'Präisser eropzesetzen, hu mir gesicht an dat net fonnt. Wéi ass et mam Index, wann de Multiplikator herno erëm erofgeet? Da misst jo och d'Indextranchen erëm erofgesat ginn. Dat sinn fir eis Schëfflenger Gewerkschaftler Froen an Ustéiss fir eng Diskussioun bei eise Politiker a Gewerkschaftsvertrieder iwwert den Index. Dëst Joer ass Esch 2022 ee Kulturjoer a mir denken oft un de Krich deen am Moment an der Ukrain ass. Mir mussen d'Ukrain ënnerstëtzen, si setzen sech an fir eng Demokratie. Mir, de Schëfflenger Schmelzaarbechter huet beschloss vun eisem Subsid dee mir vun der Schëfflenger Gemeng krut hunn, 5 Prozent ze spennen. Dat ass fir eise klenge Budget e grousse Gest. Schëffleng Hëllef huet gëschter de Virement krut. Dat Leed wat do entsteet kann een sech net virstellen. Ginn zu Schëffleng 3 Zinihaiser duer? Sprooch an Integratioun, jo ass wichteg, an awer, wann ee mat den Ukrainer schwätzt, denken ech u meng Grousselteren, meng Elteren, déi den zéngte Mee 1940 geflücht sinn. Si wollten och sou schnell wéi méiglech erëm zréck an hiert Land, Lëtzebuerg. Och si waren e Vollek aus villen Natiounen, déi sech als Lëtzebuerger gefillt hunn an hei hir Heemecht fonnt hunn. Deen eenzegen Ënnerscheed ass, datt d'Ukrain vill méi grouss ass a sech ganz aneschters wiere kënne wéi mir eis deemools. Wéi wëll ech kuerz drun erënneren, dëst Joer gedenke mir un de Generalstreik, dee virun 80 Joer d'ganz Welt iwwerrascht huet. Datt e Vollek wéi Lëtzebuerg sech géint eng Iwwermacht wiere kann an ee Signal, dat d'ganz d'Welt gaangen ass. Déi bestialesch Reaktioun op dëse Generalstreik wossten d'Organisateuren, genau wéi och haut déi Leit a Russland, déi hir Meenung soen. Ech wëll Iech schonn alueden op eis Streikgedenkfeier den 31 August, déi mir zesumme mat eiser Gemeng organiséieren, dee besonneschen Dag, a mir hoffen op eng Iwwerraschung. Mir sinn all Weekend am Pompelhaus an hunn eng kleng Auswahl vun eisen Ausstellungsstécker do ausgestallt. Mir brauchen en Historiker fir. eis Archiven opzeschaffen a firwat och net d'Geschicht vun der Schëfflenger Gemeng. Ech kucken do bëssen neidesch op d'Keel-Téitenger Gemeng. Am Pompelhaus hu mir d'Méiglechkeet, mat eisen Ënnerstëtzer e Patt ze drénken an iwwer d'Schmelz ze schwätzen. Filmer a Fotoe weise mir och. Och mir ginn ëmmer erëm nei Geschichte gewuer, kréien Unikater, Ausstellungsstécker an och nei Memberen. Als Schmelzaarbechtermuseum hu mir och elo e Molbuch fir d'Kanner am Spillschoulsalter iwwer Schëffleng gemaach. D'Iddi ass fir eppes Neies beim Hopp Hopp an de Museum ze hunn, deen de 14 an de 15 Mee op ass. Do maache mir als Musée mat an hunn vun 10 Auer bis 18 Auer op. Mir musse leider fir eist Molbuch eppes froen, fir eise Budget opzebesseren. Mir brauchen onbedéngt eng nei Camionnette. Mir hoffen dann op d'Ënnerstëtzung vun de Schëfflenger an och un eis Gemeng. Ech erlabe mir am Numm vum Schmelzaarbechter e Virdrock vun eisem Molbuch un eise Buergermeeschter ze ginn. Mir hu bekannte Biller vu Schëffleng erausgesicht an kommt der nach dobäi. Op der leschter Säit, déi elo nach net dobäi ass, beschreiwe mir dann, wat déi Biller weisen. Och dat gehéiert fir eis zur Kultur, eng edukativ Kultur, déi mir am Numm vun eisen Urgrousselteren, eise Grousselteren, eisen Elteren oder ganz einfach als Schmelzaarbechter, oder besser gesot Schëfflenger Schmelzaarbechter, elo bei Esch 2022 vertrieden. Ech soen Iech villmools Merci. Léiwe Kolleg, Chambervizepresident a Schäffe Marc Spautz, Dir Dammen an Hären aus dem Gemengen a Schäfferot, wäert Éieregäscht allegueren, vu wou och ëmmer Der komm sidd. Eng weider Kéier si mer hei bei der Cité um Benn virum Schëfflenger Portal, wou vill Aarbechter während Joren, während iwwer 100 Joren de Wee op d'Aarbecht, also op d'Schmelz gaange sinn. Et war eng ustrengend an zugläich eng wichteg Aufgab a Pflicht fir si. Eis Pappen a Grousspappen, vläicht och Monnien a Groussmonnien, et wor hiren Alldag, hunn hei geschafft, fir d'Famill ze ernähren, fir Geld ze verdingen, fir d'Liewe kënnen ze meeschteren, an dat war net ëmmer einfach. Et ass gewosst, datt d'Eisen a Stolindustrie onwidderrufflech d'Liewe vu villen erméiglecht huet, jo d'Gesiicht vum Minett, vun der Minettregioun definéiert an och geleet huet, jo d'Entwécklung vum Land, vun eiser Gemeng bestëmmt a geprägt huet. Schëffleng wier net Schëffleng, wann et d'Arbed net gi wier. Schëffleng huet sech entwéckelt mat an duerch d'Arbed, besser oder richteg gesot duerch d'Aarbechter op der Schmelz. Et wore si, déi eis Gemeng mat Liewen erfëllt hunn. Et wore si, déi responsabel sinn, datt haut Veräiner wéi de Fussball, wéi d'Schëfflenger Musik, wéi den Turnveräin, wéi den CR Schëffleng oder de Vëlosclub, datt et déi Veräiner gëtt. Dat steet alles a Relatioun mat de Männer a Jongen, sécherlech och hire Fraen, déi op der Schmelz geschafft, gelidden, awer och gestuerwe sinn. Et ass dofir e Patrimoine vun eiser Schëfflenger Communautéit, et ass d'Basis vun eiser Entwécklung a vun eiser Zukunft och. Dofir e Merci un all déi, déi drop halen, datt dat alles net an de Vergiess geréit, wuel wëssend, datt am Laf vun deenen 100 Joer eng ganz Rei vun neien Entwécklunge komm sinn, vu Verbesserunge vun der Aarbechtskonditiounen. Nach wie vor bleift awer, datt den Asaz vun de Gewerkschaften e wichtege Pilier war. Merci un d'Leit ronderëm d'Schmelzaarbechtermusée, e Grupp vun engagéierte Leit, déi aus der Amicale vun de Schëfflenger Kolonien erausgewuess ass a sech nei opgestallt huet, fir d'Erënnerung un de Schmelzaarbechter héich ze halen. An dat ass wichteg, jo et ass eng Necessitéit. D'Aarbecht op der Schmelz ass haut ville kee Begrëff méi. Ech mengen, déi meescht wësse mol net, wat en Héichuewen ass. Si héieren den Numm, Mee si wëssen net, wat et ass, wat e Feierstëppler ass. Ech denken, dovunne wëssen der och ganz vill, déi a menger Generatioun sinn, net méi dovunnen ze zielen, well et gëtt jo och de Frang mam Feierstëppler net méi. De laangen Tour, wat dat ass, mengen ech, weess och kee Mënsch, mee et war eng wichteg Noutwendegkeet, fir op der Schmelz ze iwwerliewen. Wat eng Coulée ass, wat d'Aarbechtskonditioune vum Schmelzaarbechter woren, nëmme déi wéinegste wëssen, wat et geheescht huet oder bedeit huet, op der Schmelz oft ënnert onméiglechen, ongesonten a schlechten Konditiounen ze schaffen, fir Geld ze verdingen, fir d'Familljen duerchzebréngen. Et woren dacks laang Schichten, fir am Endeffekt. e klenge Loun an der Paitut ze hunn. Och wat eng Paitut ass, weess kee méi, well d'Sue kommen haut automatesch op e Konto. Vläicht och net ëmmer genuch, mee zumindest huet huet ee se net an enger Tut fir ze fillen. Vläicht ass emol eng Gratifikatioun erausgefall, awer geschenkt ginn ass hei näischt. Et war leschten Endes fir déi meescht vun hinne schwéier verdingtent Geld, mat deelweis, wéi gesot, onmënschlechen Aarbechtskonditiounen am Stëbs an och mat Schuedstoffer. Geklot ginn ass awer net. D'Aarbecht an de Loun wore wichteg fir d'Familljen ze stäipen. Mäi Bopa Jängi an och mäi Schwéierpapp, de Josy, hunn dat alles erlieft an deelweis mer och erzielt, wéi se dat erdroen hunn an erlieft hunn. Awer si allebéid, a vill anerer och, hunn hei mat Häerzblutt a mat Engagement op hirer Schmelz, wéi se gesot hunn, geschafft. Wéint hinne si mer hei, fir Merci ze soen a mat Respekt an Unerkennung hir Aarbecht, hiren Engagement ze appréciéieren. Eis Kollegen a Frënn aus dem Schmelzaarbechtermusée dofir e grousse Merci. An et freet eis ze gesinn, jo ze erliewen, datt se net alleng sinn. Well net méi spéit wéi gëschter ass am Kader vun Esch 22 e wierklech flotte Projet, eng Idee lancéiert ginn, déi och dem Patrimoine vun der Siderurgie sech verschriwwen huet, de Projet vum Ferroforum, fir et salopp auszedrécken, eng Beräicherung fir d'Aarbechte ronderëm de Schmelzaarbechtermusée, Ronderëm d'Ekipp vum Alain Günther an dem Merenze Vic. Dat, wat de Misch Feinen an d'O Demuth op d'Bee gestallt hunn, ass méi ewéi eppes Komplimentaires. Zesumme mat der Kamelleschmelz vum Trixi Weis huet déi zesummegeschweessten Ekipp vum Ferroforum e weidere wichtege Schratt a Richtung Musée de la Sidérurgie gemeet. Merci fir dëse Projet, wuelwissend, wuelwëssend, datt hei kulturelles, wëssenschaftlech orientéiertes an ënnerschiddlechen Know-how a gesonde Mënscheverstand, mat gesondem Mënscheverstand a mat Häerzblutt gepuert, dass hei sech eppes Neies entwéckelt, dass hei eppes Neies un d'Rulle bruecht ginn ass. Am Numm vun der Schëfflenger Gemeng wënschen ech dem Ferroforum an de Schmelzaarbechter Musée Equipe Eng flott an zilführend Kooperatioun a mir freeën eis elo schonns vum wann de Projet vum Musée de la Sidérurgie am Pompelhaus, well esou ass et ugeduecht, beim denkmalgeschützte Waassertuerm Realitéit gëtt. Ech sinn iwwerzeegt, datt eise Wonsch a vrun allem awer Är Aarbechten an Ären Asaz an Är Iddien, Är Projeten de Musée no vir wäerte bréngen. Dofir e grousse Merci. Dir Dammen an Hären, d'Schmelz ass zou, et ass gesot ginn, no bal 150 Joer Aktivitéit. An den Areal vun de Metzer Schmelz, oder wéi mir Schëfflenger soe vun der Schëfflenger Schmelz, vun der Arbed Esch-Schëffleng, haut Arcelor-Mittal, kritt eng nei Vokatioun. E Stéck Escher an och e Stéck Schëfflenger Geschicht gëtt nei geschriwwen. Do wou fréier den Héichuewen aus Minett Stol an Eisen produzéiert huet, entwéckelt sech eppes Neies mat Wunnquartieren, ëffentlechen Infrastrukturen a Gréngzonen. Allerdéngs, an dat ass de Verdingscht vun de Schmelzaarbechter, vun de Ferroforum a villen aneren, de Patrimoine bleift erhalen, och wann nei Strukturen, nei Gebaier do entstinn. Dofir mengen ech, mat engem laachenden, awer och kräischenden A kucke mir op dësen neie Moment. Eis Stol a Schmelzaarbechterwierker, d'Symbol vum Lëtzebuerger Wuelstand, verschwannen. Ee Schicksal, wat eis Pappen a Grousspappen sécherlech ni geduecht hunn, dass et esou giff geschéien. An awer, ee Stéck vun him, vun hirem Liewen ass fort. Dat ass fir si sécherlech schwéier ze verstoen. Mir sollen dobäi awer net vergiessen, datt d'Schicksal vun de Leit an engem Stolwierk allerdéngs nach méi brutal ka sinn. Den Alain huet et schonn erwähnt, gutt 2.000 Kilometer vun hei, awer no un der europäescher Grenz, zu Mariupol an der Ukrain, fäerten an zidderen Dausende vu Leit, Fraen a Männer, Kanner an eeler Matbierger ëm hiert Liewen, well eng brutal Invasioun vu russeschen Truppen ënnert dem Uerder vum Putin e ganzt Stolwierk wëll zerstéieren. D'Basis vum Liewe vu ville Leit soll futti a vreckt geschloe ginn. Et ass ze wënschen an ze hoffen, datt et anescht kënnt ewéi ugekënnegt. Jo, Dir Dammen an Hären, et ass keng Selbstverständlechkeet, fir am Fridden ze liewen. Och dat solle mer mam Bléck op de Krich an der Ukrain oder soss Krisenzonen uechter d'Welt bedenken. Jo, mir Lëtzebuerger hunn et ëmmer nees geschafft, eis nei opzestellen. eis nei Perspektiven ze ginn, eis Zukunft quasi ofzesécheren. Net duerch Zoufall, neen duerch den Engagement vun de Leit, déi schaffen. Allerdéngs och duerch eng Rei vu gudden Aarbechte vun de politesch Responsabelen. An haut, am Virfeld vum éischte Mee, soll eis dat méi ewéi e kuerze Gedanke wäert sinn. Fridden a Gerechtegkeet sinn d'Basis vum Wuelstand an de Pilier vum Mateneen ass d'Léift an de Mateneen vun de Mënschen, ass d'Versteesdemech an d'Toleranz a sinn d'Weeër fir ëmmer nees Brécken zuenaner ze schloen. Dat wënschen ech eis fir den éischte Mee. Den éischte Mee, den Dag vun der Aarbecht, den Dag fir eng nei an durabel Gerechtegkeet, den Dag fir eng friddlech Noperschaft, eng eng friddlech Noperschaft an eise Stroossen, an eise Veräiner, an eiser Gemeng, an eisem Land, an Europa an och uechter d'Welt. Et ass dat eis eenzeg Aufgab, déi mer hunn. An dofir, fänk ni un opzehalen an hal ni op unzefänken, fir Fridden a Gerechtegkeet sech anzesetzen an ze schafen. Soen Äech Merci fir d'Nolauschteren.